Mv baac yiem biauv mv baac jangx taux mbuo nyei, hnamv daaih สกิปา mienh muoz-doic dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix zungv daaih oix zuqc oix daaih naaiv oc, daaih naaiv fu-sux Ziouv nyei. Hnangv naaic laengz zingh haic. Ih hnoi yie gorngv nyei se benx yietc diuh liuz wuov waac-beiv, gorngv taux 10 diuh nyaanh nyei waac-beiv oc. Yaac gorngv haaix dauh gorngv taux gorngv mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Mienh muoz-doic, Ziouv nyei gong naaiv za'gengh longc jienv haic. Mbuo hiuv duqv Yesu ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc gorngv deix waac-beiv nyei ndaangc oc. Aav lamh taux Ye^lu^saa^lem nyei zingh nyei ziangh hoc ninh gorngv deix waac-beiv bun ninh sai-gorx muangx. Ninh gorngv, maaih dauh jien oix cuotv guoqv go dorngx mingh zipv hungh lingc caux daaih gunv ninh mbuo norm deic-bung. Mv baac norm deic-bung nyei baeqc fingx maaih deix naaic hnyouv ngaengc gorx, nzorng haic ninh, maiv oix longc ninh zoux hungh oc. Mv baac ndaangc maengx ninh oix cuotv jauv nyei ziangh hoc naaic, ninh heuc 10 dauh sai-gorx daaih. Ninh yietc dauh ninh geu diuh nyaanh liuz, ninh gorngv mbuox deix, Yie cuotv jauv mingh, mbuo yiem biauv tengx yie dorh yie deix nyaanh mingh zoux saeng-eix zuov taux yie nzuonx. Liuz ninh cuotv jauv mingh, mingh nyei ziangh hoc, norm deic-bung nyei mienh hnyouv ngaengc, ninh mbuo youx haic ninh, aengx paaiv mienh gan nqaang mingh norm deic-bung mbuox ninh mbuo, mbuox deix mienh, Yie mbuo youx haic wuov dauh mienh, yie mbuo mv oix longc ninh zoux yie mbuo hungh. Mv baac ninh cuotv jauv mingh zipv jienv hungh lingc nzuonx daaih oc. Nzuonx daaih nyei ziangh hoc ninh aengx heuc ninh sai-gorx mbuo daaih buangh ninh, mangc gaax ninh mbuo tengx ninh zoux gong, tengx ninh zornc zinh nyaanh nyei jiu-baang zoux gong nyei wuov ziepc zuoqv ndongc haaix, hnangv haaix nor zoux. Liuz mbuo hiuv duqv dauh dauh bou, ih zanc mbuo mangc gaax naaiv ninh dau dauh dauh bou nyei waac. Mv baac dauh dauh bou daaih taux ninh gorngv, Ziouv aac, naaiv meih bun yie diuh nyaanh, yie aengx mingh zornc duqv 10 diuh. Ninh gorngv mbuo mangc mbuo ganh doqc ga'ndiev, meih gengh ziepc zuoqv haic, goux longx haic. Yie oix bun meih goux 10 norm zingh. Da'nyeic dauh bou nor, da'nyeic dauh bou taux gorngv, Ziouv aac, naaiv meih nyei nyaanh, yie aengx zornc duqv biaa diuh. Yie oix bun gunv biaa norm zingh. Da'faam dauh bou hnangv nor, da'faam dauh bou taux dauh caux mv gorngv longx, caux aengx guaix oc. Ninh gorngv, Ziouv aac, yie gamh nziex haic meih, weic zuqc meih naaic meih mv sie haaix dauh. Mv zeiz meih nyei ga'naaiv naaic meih yaac haih zorqv nyei. Mv zeiz meih ndortv qaqv zuangx nyei ga'naaiv naaic meih haih siou nyei. Yie gamh nziex haic meih, yie zorqv sic jauv beu longx nyei tengx meih siou jienv, meih nzuonx daaih bun meih. Ziouv gorngv, Meih naaic gengh waaic. Yie longc meih ganh nyei waac dingc meih nyei zuiz. Liuz, ninh mbuox ga'hlen wuov deix, Meih mbuo mingh zorqv nqoi ninh wuov diuh nyaanh. Ninh bou gorngv, Aa, Ziouv aac, ninh zungv maaih 10 diuh. Ninh zorqv daaih bun 10 diuh dauh. Ninh gorngv, Ziouv aac, ninh zungv maaih 10 diuh aqv. Ninh hnangv nor, ninh gorngv, Weic zuqc maaih camv, maaih nyei oix zuqc jaa camv, mv maaih nyei maaih deix baav zuqc zorqv cuotv. Hnangv naaiv mbuo zoux Tin-Hungh gong mienh, mbuo beiv taux ih hnoi diuh waac-beiv gorngv taux mbuo zoux gong mienh, mbuo maaih mbuox zoux gong jiu-baang gu'nyuoz mienh fai mv maaih mbuox, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux weic Tin-Hungh. Zunh doz. Hnangv gorngv mbuo, hnangv mbuo, hnangv yie mbuo mienh hngongx mienh, yie mv doqc sou mienh oc. Liuz mbuo haih zoux mbuo nyei jiu-baang zoux, mv baac ninh mbuo doqc sou guai deix, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo cuotv guoqv mingh yiem lungh ndiev zunh kuv fienx. Ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo mv haih mbuo nyei gu'nyuoz goux mbuo ganh bun deix jiu-baang, mv baac mbuo zuqc dorh longx jiu-baang. Mbuo zuqc hnangv gorngv ninh mbuo sienx duqv henv deix deix, mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv daaih sienx nangc henv deix dorh ninh mbuo. Baulo gorngv, Yie caux guanh guanh mienh caux nyungc-nyungc mienh yie zoux puix ninh mbuo, mv zeiz zoux ei yie ganh. Yie zoux puix nyungc-nyungc mienh, yie daav qiex nyungc za'eix, weic oix duqv bun deix mienh duqv deix njoux caux mbuo. Ih hnoi naaiv gorngv taux mv yiemc sou naaiv mbuo doqc fai jangx gorngv Ziouv dau oc, Longx aqv. Meih za'gengh hnyouv zingx nyei bou, maaih deix baav faix-fiuv sic meih zungv zoux duqv, goux ndongc naaiv longx, yie bun meih goux 10 norm zingh. Mbuo mv hiuv duqv 10 dauh bou yietc dauh deix bun jienv wuov deix jiex haaix nzengc mi'aqv. Wuov deix siec dauh jiex haaix mi'aqv. Mv buatc dauh, buo dauh. Mv baac mbuo ginv mangc gaax mbuo benx haaix dauh buo dauh naaic. Mbuo hoqc zuqc ginv benx da'yietv dauh. Mbuo zoux Tin-Hungh gong gengh oix zuqc longc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo haih zoux nyei, mbuo se juangc jienv zoux. Mbuo mv haih zoux, mbuo haih muangx, mbuo longc nzoih daaih caux jienv juangc jienv muangx, hoqc hiuv, hoqc tengx mbuo ganh oc. Liuz mbuo mangc naaiv liuz wuov, Baulo fiev bun Ti^mo^tai nyei da'nyeic zeiv fienx, da'feix zaang da'yietv taux da'hmz. Mbuo mangc Baulo gorngv nyei waac, mbuo doqc naaiv yietc kuaaiv naaiv mbuo doqc nzengc aqv. Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh, caux daic mingh nyei mienh, aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh longx-longx nyei kuinx meih. Baulo fiev fienx kuinx Ti^mo^tai, yie longx-longx nyei kuinx meih yiem naaiv jiu-baang. Meih oix zuqc longc hnyouv kuinx jiu-baang. Yie kuinx meih, meih oix zuqc kuinx jiu-baang, bun dauh dauh haih bieqc hnyouv. Da'feix wuov, da'nyeic wuov, oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh mengh baeqc, gorngv-hemx kuinx mienh. Ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai, meih oix zuqc hnangv naaic zoux yiem meih jiu-baang. Meih oix zuqc longx-longx nyei kuinx meih nyei jiu-baang. Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Yesu, dorng jienv dongh nqa'haav oix daaih zoux Ziouv gunv mbuo dauh kuinx bun meih, meih yiem naaic jiu-baang meih oix zuqc zoux hnangv naaic zoux. Ih zanc yie kuinx meih, dorng jienv Tin-Hungh kuinx meih. Meih oix zuqc zoux zunh Tin-Hungh nyei gong, zoux zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv meih maaih qangx fai maiv maaih qangx, meih zungv oix zuqc zunh aqv. Jangx nzung wuov mbuo buatc nyei oc, oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh mengh baeqc. Longx-longx nyei njaaux, longc noic suonc hnyouv nyei oc. Mbuo nzunc gorngv liuz mienh mv muangx, diuh nzunc mbuo zuqc aengx gorngv nzunc. Mbuo hiuv duqv naaiv Ging-Sou naaiv mienh zunh mbu'ziex baan yaac mv hiuv lorqc. Mbuo haiz, mbuo ganh yaac haiz ziex dauh zunh ziex baan, mbuo yaac haiz jiex nzengc aqv. Weic zuqc Ging-Sou naaiv fiev daaih yietc buonv Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo maiv duqv jaa deix bieqc, yaac mv duqv zorqv deix cuotv. Se gorngv haaix dauh jaa deix bieqc, yie oix jaa nzengc lungh ndiev zeqc naanc bun meih. Haaix dauh zorqv cuotv, yie oix jaa deix zeqc naanc bun meih jaa meih. Mv maaih haaix dauh haih zorqv cuotv. Deix Ging-Sou naaiv fiev daaih yietc liuz yiem naaiv bun mbuo zuotc longc taux ih jaax hnoi oc. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc longc noic se suonc hnyouv, mv hemx mienh oc. Mv lorz gorngv waac-doqc bun jiu-baang gorngv mbuo naaic hnangv haaix nor benx nyei hnyouv, mbuo naaic mv hnangv nor. Mbuo mv haih hnangv naaic gorngv. Mbuo kungx zunh, kungx gorngv Ging-Sou nyei waac mbuox jiu-baang, bun jiu-baang duqv hiuv, manc-manc bun ninh bieqc hnyouv oc. Mv zeiz aapv. Hnangv gorngv yie oix gorngv taux wuov mbuo maaih mbuox zoux gong mienh, zoux bieiv mienh aqv. Yie jangx zuqc wuov zanc domh nauz daaih caux yie mbuo daaih doix yietc guanh nqa'haav domh nauz wuov duqv zoux fin-saeng nyei ziouc jangx zuqc njaeqv gorngv joux waac mbuox ninh. Ninh gorngv, Zanc-zoih, meih hiuv duqv nyei haac, duqv domh nauz caux jangx mv jangx bei. Meih hiuv duqv nyei fai? Zoux fin-saeng mienh, zoux bieiv mienh oix zuqc zoux hlaang. Meih hiuv duqv hlaang naaic hnangv nor? Hlaang naaic mbuo ndoh jienv ga'naaiv naaic mbuo zuqc tor, mbuo mv zeiz ndoh jienv ga'naaiv naaic mbuo nzuiz. Mbuo mv zeiz ndoh jienv ga'naaiv liuz mbuo nzuiz naaic ninh maiv mingh lorqc. Mbuo zoux bieiv mienh, zoux fin-saeng mienh, mbuo ndoh jienv zuqc dorh baeng ninh mbuo. Ih zanc yie oix gorngv taux yie ganh, yie ganh nyei hnyouv hnamv taux gorngv mbuo zoux bieiv mienh, mbuo zoux zunh, zoux naaiv gorn maaih mbuox zoux gong zoux bieiv mienh naaic, mbuo zuqc zoux ngongh ziouv, zuqc zoux maaz ziouv. Mbuo ndoh jienv oix maaz mingh haaix, mbuo ken jienv mingh wuov, oix ngongh mingh haaix, ndoh ken jienv mingh wuov. Mbuo maiv zeiz zoux yungz dungz nyei ziouv oc. Yie mbuo deic-bung naaic, yie mbuo maaiz dungz hiuv duqv nyei fai? Mbuo maaiz daaih zorqv hlang ndoh jienv naaic, mbuo oix dungz mingh haaix mbuo mborqv. Taux jauv-caax mbuo oix dungz mingh mbiaauc mbuo mborqv zaaix, mbuo oix mingh zaaix mbuo mborqv mbiaauc. Ninh mv muangx mbuo fitv ninh normh mborqv jienv mingh. Mbuo zoux jiu-baang gong zoux bieiv mienh aah, mbuo maiv nyungc leiz hnangv naaic zoux. Mbuo haih dorh kuv zingh kuv waac daaih zunh, mbuo dorh Ging-Sou waac daaih zunh mbuo jiu-baang. Maiv gunv sienx duqv henv deix mv henv deix, mbuo manc-manc daaih, manc-manc dorh. Mbuo mv zeiz lorz Ging-Sou, haaix yiemc Ging-Sou ciouv doqc mbuo lorz daaih gorngv njaaux bun mienh, faan mbuo Ging-Sou gorngv mingh yietc bung, mbuo faan mingh yietc bung, ei mbuo nyei ga'qiex faan gorngv bun mienh. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zoux bieiv mienh mbuo zuqc nduov gengh longc noic nyei, longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun ninh mbuo mengh baeqc. Se gorngv ninh mbuo corc mv muangx, gorngv-hemx deix zeiz aqv. Ging-Sou ga'ndiev gorngv-hemx. Gorngv-hemx liuz, mbuo corc oix zuqc aengx kuinx. Mbuo hiuv duqv mbuo njaaux dorn njaaux jueiv fih hnangv nyei. Yie nyei fu'jueiv naaic yie mborqv liuz nor, yie yaac mv dorng jienv domh mienh camv baac mangc mborqv. Zoux zuqc zanc nyei dorn waac da'naaiv zanc faix mv nangc maaih waac. Mv maaih waac yie dorh jienv biux-haav horngc norm nietv norm. Mborqv mun nietv ninh norm, nietv deix heng nietv deix. Haiz ninh nyiemv nor mbuo dingh aqv. Ninh hiuv duqv ninh mbuox aqv oc. Mbuo hiuv duqv mun aqv, ninh dingh aqv. Mbuo nietv ninh nor, hiuv deix mbuo taux biauv nor, mbuo aengx njaaux ninh. Mbuo aengx njaaux nor, meih hiuv duqv ih hnoi yie nietv meih norm naaic zoux hnyouv nyei. Meih zoux hnangv nor, hnangv nor dorngx hnangv nor. Yie se daaih nietv, ih hnoi meih mv oix, meih mv oix yie nietv meih norm nor, meih mv duqv zoux naaic. Ging-Sou nyei waac gorngv-hemx. Gorngv-hemx liuz, mv bieqc hnyouv mbuo zuqc aengx kuinx, kuinx bun ninh hnyouv, kuinx bun ninh hnyouv longx mingh, bun ninh zieqv duqv gorngv mbuo corc hnamv ninh nyei. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se hnangv nor gorngv mbuo zuqc longx, longx dorh jiu-baang longx njaaux oc. Liuz mbuo mangc gaax, Naaiv yaac fih hnangv nyei, da'duoqc jangx wuov, jangx wuov da'yietv caux da'nyeic, mbuo doqc da'faam caux da'feix mbuo juangc jienv mbuo yaac zeiz mangc oc. Da'hmz liouh jienv nqa'haav oc. Da'faam hnangv nor gorngv, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc, maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Da'feix, ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hlioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Ziangh hoc oix taux, mienh muoz-doic, nqa'haav naaiv laai hnoi gengh jitv lungh ndiev nyei ziangh hoc, gengh taux fatv haic aqv. Ih zanc maaih deix zungv yiem jienv, mienh muoz-doic, maaih deix zungv yiem jienv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo mangc lungh ndiev seix zaangc ih zanc hnangv haaix nor. Ging-Sou joux joux waac doix nzengc, mienh muoz-doic, yie mangc gengh gamh nziex gorngv Tin-Hungh zoux nyei beiv fuix nyei sic. Zinh ndaangc mbuo doqc Ging-Sou nor, haiz gaax Ging-Sou naaic jiex hlang gorx, yiem go gorx, naaiv gorngv gouv, Ging-Sou naaic benx gouv hnangv. Ninh gorngv taux nqa'haav laai hnoi maaih mborqv domh jaax nyei sic, maaih wuom yiemx, maaih douz ziec, maaih ndau mbaang, maaih domh nziaaux-zunc ndau dongz seix. Ih zanc mbuo buatc nyei, mbuo mangc YouTube fai, Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Wietc^naam deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, ih zanc wuov Europe deic-bung, a'hmuangx yie mangc kang, mbiouh mbiouh wuom guaatv daaih, mbiouh mbiouh nyei, nduov corc laa kuatv kuatv, laa kuatv kuatv, jaav heuc mbuo zaangc, heuc daaih nguiz nguiz nyiemv oc. Yie gorngv mbuo zeix janx naaiv Tin-Hungh dingc nyei zuiz dingc duqv horpc nyei. Mbuo nqemh Tin-Hungh mienh, mbuo oix zaangc mbuo ganh nyungc zienh. Taux nqa'haav hnoi mbuo Tin-Hungh mienh dauh dauh mienh se gorngv mbuo sienx nqa'haav, nqa'haav laai nyei hnoi naaic, ih zanc mbuo mv duqv buatc, nqa'haav mbuo duqv buatc aqv. Nyungc-nyungc ih zanc mienh lungh ndiev mienh nqemh Tin-Hungh, taux nqa'haav laai hnoi souv jienv Tin-Hungh nzunc hmien. Yie wuov caux Tin-Hungh hmien doix hmien nyei. Mbuo Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo maaih haaix nyungc, mbuo sienx longx ei jienv zoux mienh maaih haaix nyungc zuqc caux Tin-Hungh jaiv sin? Mbuo mv maaih dorngx jaiv sin weic zuqc Tin-Hungh deix duqv mbuo daaih ninh nyei naamh nyouz. Mv baac dongh ngaengc ninh mv muangx ninh wuov deix taux wuov zanc zuqc wuov caux Tin-Hungh jaiv sin. Hnangv nor jaiv sin, maaih i diuh jauv oc. Jangv wuov diuh mingh deic nyuoqc, hepc wuov diuh mingh tin-dorngh. Mbuo hnangv nor maaih dorngx jaiv sin. Tin-Hungh ganh souv jienv jauv-caax nuqv meih. Taux nor congx meih mv maaih ziangh hoc gorngv Ziouv aac, yie sienx meih hnangv nor nor, meih mv maaih ziouc tuix, mv maaih ziouc gorngv. Meih zungv oix zuqc buangh. Ih zanc mbuo buatc Janx-Laauv deic-bung, Janx-Wietc^naam deic-bung mbuo buatc nyei aqv. Ninh mbuo deic-bung naaic mv maaih ndau jangv, naaiv ndau-baengh jangv mienh yiem wuov ndoqc hlen gomv ndoqc hlen cuotv. Yietc muonz lungh ndiev, i bung domh loc cuotv siepv gau sien-sien, ninh mbuo gorngv mv maaih ziangh hoc tiux, liemh mv haih tiux. Mbuo mangc gengh la'bieiv lomh lomh loc se jienv daaih hnangv mbuo pietv bunh nyei wuom njiec ndau njiec naaic, haaix dauh biaux duqv hingv. Zuqc daic nzengc, maiv goiv hnyouv oc. Mbuo mv hiuv m'deix naaic sienx Tin-Hungh fai mv sienx mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv mv sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih yietc dauh haih duqv njoux. Sin zaangc zuqc wuom guaatv zuqc ndau biopv. Ih zanc Janx-Taiv deic-bung mv zuqc maaih dauh nor caux lorz buatc mv buatc. Nyei hnoi caux gorngv lorz mv gaengh buatc. Wetv gan jienv horngz mingh lorz mv buatc. Ndau biopv nzengc torng jiex haaix mv hiuv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv setv mueiz hnoi naaic, mbuo zuqc hiuv duqv bun mbuo nyei lingh wuonh naaic mingh haaix. Maiv gunv yiem seix zaangc mbuo caux jiu-baang mienh muoz-doic, maaih deix hnyouv nzaic zingh nyei jauv mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Yietc zei oix zuqc lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh seix mbuo, mbuo zuqc yietc zei lorz longx Tin-Hungh. Mv duqv muangx haaix nyungc baeng mbuo ndortv oc, zuqc sienx longx. Weic zuqc mv deix wuov ziangh hoc gengh fatv haic bun mienh muoz-doic. Mbuo lomh nzoih zuqc bieqc hnyouv taux naaiv, oix zuqc wuov, mangc gaax da'feix wuov, oix zuqc mv duqv muangx mienh guaih gorngv pli-plaaix, duqv muangx haaix dauh nduov mbuo. Yie naaiv hiuv duqv mbuo jiu-baang nor gorngv mienh nduov mbuo nor, yie mangc daaih mienh nduov mbuo mv zuqc oc. Mbuo yaac mv jienv norm hei mienh oix muangx nyungc muangx nyungc. Mv baac ih zanc za'gengh maaih mienh nduov. Mbuo hiuv duqv maaih mienh nduov camv gau ziex nyungc nyei. Mbuo duqv muangx mienh gorngv gouv-laic, gorngv loz-hnoi nyei gouv hnangv nor, mv duqv muangx gorngv ih zanc siang-gouv hnangv nor, mbuo ganh maaih siang, maaih nyungc siang-buoqc zaangc haih njoux mbuo, haih dorh mbuo mingh haaix, haih dorh mbuo faaux lungh, haih dorh mbuo njiec koiv-ndoqv, buatc nzengc. Meih mbuo zuqc sienx, zuqc mbungh longx, mv duqv muangx. Ging-Sou mbuox ndaangc mbuo mi'aqv. Ging-Sou gorngv taux nqa'haav laai nor, zuqc maaih ziex nyungc cuotv daaih faanv meih nyei hnyouv, bun meih hnyouv namx, bun meih mv oix lorz Tin-Hungh, bun meih m'normh hoz hnyouv ngaengc. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh oix zuqc hnyouv mau, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, muangx Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Se gorngv mbuo jangx mv duqv, mbuo ganh aengx koi mangc taux Ging-Sou hnangv nor dorh mbuo oc. Mbuo mangc da'feix wuov mangc gaax. Mv baac meih mbuo ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh, oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong, Tin-Hungh paaiv nyei gong, nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux ziangx. Meih ganh oix zuqc gunv jienv meih ganh, yie ganh oix zuqc gunv jienv yie ganh. Yie mv haih gunv meih, weic zuqc meih yaac benx domh mienh, meih maaih meih nyei maengc, meih maaih meih nyei jaa, meih maaih jaa-dingh, meih jaa-ndiev. Yie mv haih gunv meih jaa-dingh, mv haih gunv meih jaa-ndiev, yaac mv haih gunv meih. Meih yaac mv haih gunv yie, mbuo ganh oix zuqc gunv mbuo ganh. Mv baac mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv naaic mbuo haih njaaux nyei, mienh muoz-doic, mbuo haih njaaux nyei. Mv gunv ninh gox yaac daaih mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv mbuo haih njaaux longx nyei jauv naaic, njaaux nduqc nitv Tin-Hungh jauv naaic mbuo haih njaaux duqv nyei, mbuo haih mbuox ninh mbuo nyei. Mbuo zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, yaac longc Ging-Sou nyei waac njaaux dorn njaaux jueiv, mv zeiz ei mbuo ganh ga'qiex. Ei mbuo loz-hnoi mbuo fiem-fingx mienh gox mienh ga'qiex naaic njaaux. Ih zanc mienh muoz, mienh muoz jeiv naaic caux mbuo ganh nyungc nyei. Mbuo njaaux zuqc ei njaaux puix daaih ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi fu'jueiv ninh mbuo cong-mengh yaac ganh nyungc, ninh mbuo guai jauv ganh nyungc, loz-hnoi jauv naaic ninh mbuo yaac mv hiuv oc. Mbuo gorngv taux mbuo maaih mbuo diev nyungc-nyungc kouv naanc, weic fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, mienh muoz-doic, yie oix gorngv taux norm dorngx mengh baeqc deix. Ih hnyangx mbuo yaac mv duqv gorngv taux nduov gong-mengh hnangv norm, gong-mengh hnangv norm, mv baac dangh mbuo buatc maaih gong-mengh nyei, maaih deix mv duqv njiec naaiv, mv baac maaih deix yiem naaiv. Mbuo zipv duqv hnangv norm gong, mbuo gengh oix zuqc zoux longx. Ninh paaiv mbuo zoux nyei gong, mbuo maaih jienv mbuox mbuo zuqc zoux longx. Hnangv jaax gorngv nor, mbuo zoux bieiv mienh oix zuqc ken ngongh. Zorqv ndoh jienv mbuo mingh ndaangc ken, mbuo mv zeiz zunc dungz. Zorqv dungz zaux ndoh jienv mborqv dungz mingh ndaangc mbuo gan dungz. Mv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic, zuqc jangx jienv mbuo nyei gong, norm-norm gong mbuo nyei gong naaic, mbuo zuqc taux ndaangc liuc leiz mbenc ziangx bun wuov jiu-baang mienh bieqc daaih duqv wuov baengh orn nyei njien-youh nyei muangx doz. Mv zeiz wuov sueih eix zoux, yaac mv zeiz hnangv zuqc aapv jienv Ging-Sou gorngv. Zeiz Ging-Sou zuqc aapv jienv meih zoux, mbuo ganh zuqc buangv hnyouv zoux. Maaih mbuox mv maaih mbuox, meih zuqc meih zoux naaic zuqc buangv hnyouv zoux. Weic zuqc Tin-Hungh gong naaic maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Nyungc-nyungc maiv lamh longc nyei. Ih zanc mbuo zoux nyei gong, mbuo tengx baamh gen nyei mienh zoux Ziouv nyei gong naaic, mbuo zoux weic mbuo sin zaangc, zoux weic mbuo nyei ga'sie, zoux weic mbuo nyei nzuih. Mbuo zoux bietv zinh bietv nyaanh daaih tengx hmuangv doic, mbuo ganh duqv kuh yiem, zuqv siouv nyanc beuv, maaih dorngx yiem. Mv baac mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong naaic, mienh muoz-doic mangc mv buatc. Ih zanc zoux meih mv duqv hnyouv lorqc. Mv baac Ging-Sou laengz aengx waac yiem tin-dorngh. Taux naaiv ndongc haaix meih zungv oix zuqc duqv. Hnangv Baulo gorngv, yie saaix tiux yaac tiux liuz, yie sienx yaac sienx longx nzengc aqv. Yie maaih norm hiuv duqv maaih norm zingh nyeic wuov tin-dorngh liouh jienv bun yie. Mbuo dauh dauh mienh mbuo mauv naaic oix hnangv nor zeiz. Mbuo yiem naaiv baamh gen zoux weic baamh gen, mv baac mbuo ih zanc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaiv, zoux weic yiem tin-dorngh, lingh wuonh yiem tin-dorngh. Taux wuov mbuo oix duqv njien-youh, yiem wuov maaih mbuo zingh nyeic wuov zuov jienv mbuo. Dauh dauh nyei zingh nyeic fih hnangv. Yiem fin-saeng njiec taux nzaaux horngc naamh nzaaux la'fapv, zoux nyanc zoux hopv nzaaux nzormc, zingh nyeic fih hnangv nyei. Mbuo mienh doic duqv namx hnyouv, faanh mbuo maaih mbuo zoux gong mienh gunv buangv hnyouv nyei zoux. Ninh mbuo mangc mv kang, naaiv yaac Baulo fiev fienx, Baulo fiev bun E^fe^so jiu-baang da'feix zaang 11 yiemc, mbuo mangc gaax oc. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh, maaih deix duqv zoux, maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Naaiv se zoux deix nyungc zeiv fiev jienv naaiv weic zuqc camv haic fiev mv nzengc. Fiev nzengc nor camv gau, Ging-Sou fiev jienv deix naaiv zoux norm gorn bun mbuo mangc gorngv mbuo maaih mbuox zoux gong nyei mienh. Fai aav dangh taux nqa'haav mv maaih mbuox zoux gong yaac fih hnangv nyei oc, mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv kungx maaih mbuox zoux gong mienh oix zuqc zoux hnangv. Weic zuqc yie zoux naaic tengx mv duqv meih, meih zoux naaic tengx mv duqv yie. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, meih sienx weic meih, yie sienx weic yie. Meih zoux tengx meih, yie zoux tengx yie, weic tengx mbuo lingh wuonh wuov bung. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou naaiv norm dorngx laengz jienv bun mbuo. Yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo sienx longx, mbuo yaac duqv baengh orn. Taux mbuo ziangh hoc nzengc, mbuo mingh tin-dorngh, Ziouv dorh mbuo mingh tin-dorngh ziouc, yiem wuov tin-dorngh mbuo yaac maaih baengh orn nyei wuov. Mbuo maaih zingh nyeic wuov Tin-Hungh liouh jienv bun mbuo oc. Hnangv naaic mbuo maaih mbuox zoux gong mienh, mbuo yaac gengh longc hnyouv nyei zoux. Hnangv gorngv nor, jiex jienv mbuo nyei gong, mienh nyei gong ganh nor mbuox nyei gong naaic, mienh nyei gong naaic mienh ganh oix zuqc jienv. Mbuo nyei gong mbuo ganh oix zuqc jienv, mv zuqc zuov haaix dauh mbuox mbuo, mv zuqc zuov haaix dauh korv mbuo. O, ih hnoi taux mbuo nyei gong loh, meih oix zuqc daaih zoux. Mbuo mv zuqc haaix dauh, mbuo hiuv duqv gorngv maaih jiu-baang gorngv, o, ih hnyangx naaiv mbuo maaih jiex hnyangx nyei, maaih jiex zipv nyei, jiex Yesu cuotv seix zipv nyei. Mbuo hiuv liuz mbuo ganh naaic hnoi daaih mbuo ganh daaih juangc jienv fu-sux. Gorngv mbuo oix duqv mbuo nyei seix zaangc nyei, seix zaangc njien-youh, oix duqv lingh wuonh maaih kuh yiem nyei dorngx nor, mbuo zuqc hnangv naaic zoux oc, mienh muoz-doic. Liuz, Baulo fiev bun Ti^mo^tai nyei wuov da'yietv zeiv fienx, mbuo mangc gaax da'faam zaang da'yietv yiemc. Naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Haaix dauh maaih hnyouv oix zoux jiu-baang mienh gox, wuov dauh oix zoux nyei gong se longx haic nyei gong. Zeiz nyei saah, mienh muoz-doic? Mbuo maaih hnyouv zoux Tin-Hungh gong naaic, mv gunv haaix norm gong lorqc, mv zeiz gorngv daan jiu-baang mienh gox gong lorqc. Fin-saeng njiec taux mbuo hnangv mbuo gorngv nor zoux nyanc zoux hopv nyei gong, nyungc-nyungc gengh longx haic gong bun mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh. Mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz haiz kuv fienx nor haiz liuz ziouc gaux aqv. Ging-Sou gorngv mbuo haiz liuz daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Ging-Sou gorngv heuc mbuo cuotv mingh zunh doz, paaiv dauh cuotv mingh zunh doz go nyei, ninh oix zuqc mingh. Mbuo buatc ih zanc mienh zunh doz yiem lungh ndiev naaiv, naaic ninh nyei gong, Tin-Hungh maiv bun ninh hnangv nor zoux. Mbuo yiem dingc ih hnoi mbuo daaih taux zueiz jienv naaiv mbuo muangx nyei, naaiv daaih mbuo nyei gong. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong gengh nyungc-nyungc gong gengh benx longx haic nyei gong. Mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58, naaiv yaac Baulo fiev nyei fienx. Ih hnoi nyei Ging-Sou nzengc-nzengc Baulo fiev nyei camv oc. Mbuo mangc gaax hnangv nor gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix, oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Dongh mv kang aqv, bun mbuo yietc zungv longc duqv zuqc. Maaih mbuox mv maaih mbuox, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. A'jang nzung yaac gorngv taux mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi Ging-Sou naaiv gorngv taux bun jiu-baang kuinx jiu-baang mienh muoz. Ih zanc mbuo nyei gong-mienh zoqc gorx, mienh muoz-doic, hnangv jang gorngv yiem Ging-Sou nor, maaih gong-mienh camv oix zuqc aengx jaa camv. Maaih nyaanh camv oix zuqc aengx jaa camv. Weic zuqc mbuo mv maaih mienh tengx mbuo, mbuo zuqc hnangv naaic zoux. Hnangv nor se ih zanc naaiv, ih zanc naaiv fin-saeng aav dangh ninh daaih gorngv joux mbuox mbuo, ninh nyei nza'hmien buonc. Liuz mbuo gong-mienh zoqc haic, mienh muoz-doic, oix kuinx meih mbuo mv duqv namx hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, oix zuqc meih hnamv yie, hnamv meih. Ih hnyangx yie maaih mbuox yiem jiu-baang zoux gong, meih yaac fai daaih dengv jienv caux yie juangc jienv bouh jienv lomh nzoih laanh dengv laanh. Caux dieh hnyangx dieh baan, yie mv maaih mbuox yiem naaiv zoux gong, mbuo maaih mbuox yiem naaiv zoux gong, yie yaac fih hnangv nyei. Oix zuqc aengx daaih dengv jienv mbuo, bun mbuo Tin-Hungh nyei gong, bun Tin-Hungh nyei guoqv, bun Tin-Hungh nyei mengh haih duqv njang-laangc yiem tin-dorngh. Weic mbuo jiu-baang mienh zoux nyei gong, weic mbuo jiu-baang mienh dongh hnyouv fu-sux Tin-Hungh, weic mbuo jiu-baang mienh laanh hnamv laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, maaih hnyouv guangc nqoi, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo zien-zien oix buangh Tin-Hungh yiem tin-dorngh nor, mbuo zuqc guangc nqoi. Oix zuqc lorz Tin-Hungh gauh camv, lorz mbuo baamh gen nyei ga'naaiv, fu-sux Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong. Maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc oc. Ziouv nyei gong naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux haaix nyungc gong yaac baac, hnangv jang gorngv yiem fin-saeng njiec taux nzaaux nzormc nyei gong, nyungc-nyungc gong maaih lamh longc nyei. Da'faanh meih zoux, meih buangv hnyouv zoux. Se gorngv meih mv buangv hnyouv zoux hnangv, zuqc aapv jienv zoux nor, mienh muoz-doic, nzauh nyei. Jangx zuqc Lomaa Sou caux wuov Matv^taai Sou oc, da'7 zaang 21 faaux jiex, mbuo hiuv duqv nyei fai? Sienx Tin-Hungh mienh, zunh doz mienh mv baac mv zeiz dauh dauh duqv mingh tin-dorngh. Yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, se gorngv mbuo mv eix jienv zoux, taux zanc heuc jienv Ziouv aac, Ziouv, mv baac yie gorngv yie mv hiuv duqv meih niaa, meih yiem haaix daaih? Meih naaic waaic haic, meih biaux nqoi. Ninh jaiv sin ninh gorngv, haaix nor meih haaix nor hiuv duqv yie? Wuov zanc yie caux meih youh lungh ndiev jiex mingh jiex daaih, caux meih zunh doz jiex mingh jiex daaih, yie zungv caux meih zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic niaa. Mv baac mv goiv hnyouv, mv goiv hnyouv guangc zuiz, mv ei jienv zoux. Gamh nziex gorngv mienh muoz-doic taux nqa'haav laai Ziouv gorngv hiuv mbuo. Baeqc baeqc gorngv ndaam mengh gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh, taux hnoi Ziouv gorngv ninh mv hiuv mbuo nyei, mbuo haiz maaih lamh longc fai? Mbuo naaiv seix zaangc, mbuo zoux deix maaih fiem maaih eix oix zoux mv oix zoux, zoux ngopv jienv doic, guaix jienv doic zoux, nqemh jienv doic zoux, huotv jienv doic zoux. Meih saac yie, yie saac yie meih, huotv jienv doic zoux. Taux hnoi Tin-Hungh gorngv mv hiuv mbuo, mbuo hnamv nzuonx aqv Ziouv. Mbuo zuqc gengh nduov ziepc zuoqv longc nzengc hnyouv weic fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nduov, mbuo mangc Ye^le^mi Sou, mbuo mangc gaax, mbuo joux waac, mbuo joux waac mbuo mangc gaax hnangv nor gorngv. Ye^le^mi 48 zaang 10 wuov, lueic maiv zoux Ziouv nyei gong wuov dauh oix zuqc zioux aqv. Maiv longc nzuqc ndaauv bun nziaamv liouc cuotv wuov dauh oix zuqc zioux aqv. Lueic maiv zoux Ziouv nyei gong, biev maiv oix zoux. Mbuo gorngv, ov, naaic ninh maaih mbuox nyei mienh, jiu-baang mienh gox gong naaic ninh mbuo ganh zoux. Yie oix mingh haaix sueih yie mingh. Mienh muoz-doic, mv joux waac gengh hniev daan lueic. Maaih joux Ging-Sou waac gorngv mienh lueic mienh naaic, hnaangx dapv jienv wuov nzormc, zorqv buoz dapv jienv nzormc gu'nyuoz, mv baac mv oix nyuoqv daaih dapv nzuih. Mienh lueic mienh, ih hnoi gorngv taux mienh lueic mienh, Ging-Sou gorngv, mienh lueic mienh zuqc zioux, mv oix zoux Ziouv nyei gong. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, se gorngv haiz liuz yie oix kuinx meih mbuo yietc zungv caux jiez bieqc hnyouv. Yie ganh yaac mv zeiz mienh jien mienh, yie ganh yaac oix zuqc hoqc ih zanc mbuox mbuo. Mbuo mienh naaiv za'gengh maaih jienh, za'gengh maaih qaqv jaaix yiem lungh ndiev seix zaangc naaiv. Mv baac ih hnoi mbuo haiz liuz deix Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc zoux. Mbu'ndoqc nyei zoux gong mbuo zoux mv duqv, mv baac mbu'ndoqc dorn zoux gong mbuo zuqc tengx zoux. Ging-Sou maaih yiemc yaac gorngv taux gorngv liemh norm mbu'ndoqc dorn mv oix longc daaih tengx zoux. Mienh muoz-doic, mangc yiemc Ging-Sou mbuo gamh nziex. Yiem naaiv mingh mbuo hoqc liuz mbuo hiuv liuz, zinh ndaangc wuov deix mbuo mv hiuv oc. Yiem ih hnoi mingh mbuo hiuv liuz, mbuo zuqc jienh zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv gong-heng gong-hniev, fanh mbuo haih zoux haaix nyungc mbuo gunv buangv hnyouv zoux aqv. Bun mienh muoz-doic cuotv bieqc hnyouv naaiv oc. Gorngv taux naaiv nduov maiv longc nzuqc ndaauv bun nziaamv liouc cuotv naaiv yaac fih hnangv nyei lorqc, mienh muoz-doic nduov. Beiv hnangv mbuo yiem, maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv mienh laih lingh mbuo yaac mv laih, mienh siou gaeng-zuangx mbuo yaac mv siou, taux mienh nyanc mbuo yaac mv maaih nyanc. Mbuo haiz jiex fai Ging-Sou gorngv mbuo mv njiec qaqv zoux, mienh zuangx mbuo mv zuangx, mienh siou mbuo mv maaih siou, mienh nyanc mbuo mv maaih nyanc. Fih hnangv nyei, mbuo yiem baamh gen zoux gong caux yiem tin-dorngh zoux gong fih hnangv nyei. Zoux weic tin-dorngh daaih hnangv naaic zoux. Gorngv mienh zoux mbuo mv zoux, mienh fu-sux mbuo mv fu-sux, mienh ceng mbuo mv ceng, mbuo haaix nor maaih hnyouv buonc yiem wuov tin-dorngh? Haiz maaih dauh gorx, maaih dauh youz gorngv diuh gouv mbuox yie, ninh gorngv, se maaih dauh mienh naaiv seix zaangc ninh gengh njapv gorngv, gengh njapv gorngv ninh yiem seix zaangc naaic ninh maiv zoux longx jiex mbuo haaix dauh. Mv baac ninh bun nqanx gamh jiex ninh a'nziaauc doic. Nqa'haav taux tin-dorngh ninh taux wuov ninh duqv naaic nduqc nqanx gamh jiex. Mv gamh nziex fai mienh muoz-doic? Mbuo yiem baamh gen zoux nyungc-nyungc, Ging-Sou gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen bungx haaix nyungc naaic tin-dorngh bungx haaix nyungc. Mbuo yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc tin-dorngh duqv haaix nyungc. Mbuo oix longc haaix nyungc yiem naaiv zuqc zornc aqv. Mbuo oix nyanc, mbuo oix maaih nyaanh camv, mbuo zuqc yiem naaiv zoux aqv. Mbuo oix longc tin-dorngh nyei fuqv naaic, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh aqv, zoux Ziouv nyei gong aqv, duqv namx hnyouv, cuotv qaqv zoux oc. Mbuo mangc gaax Yaagorpc. Yaagorpc ganh fiev nyei sou mangc gaax Yaagorpc hnangv nor gorngv, da'5 zaang da'8 caux 11, mbuo doqc dorng oc. Meih mbuo yaac oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Da'9, gorx-youz aah! Meih mbuo maiv dungx laanh ngopv laanh, weic bun meih mbuo maiv zuqc siemv zuiz. Mangc gaax, siemv zuiz jien zungv souv jienv wuov gaengh ndaangc aqv. Da'10, yie nyei gorx-youz aah! Jangx jienv zinh ndaangc dengv Ziouv nyei mbuox gorngv wuov deix douc waac mienh, ninh mbuo siouc kouv yaac longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Mbuo hiuv duqv Yaagorpc nyei sou ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv sienx, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv, mienh muoz-doic. Mv kang gorngv taux fatv naaiv, ga'ndiev kang da'juov, zungv souv jienv gaengh ndaangc loh. Souv jienv meih zuqc longc nyei bieiv loh, mangc jienv mbuo loh, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi naaiv mbuo mienh naaiv gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv nziouv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo ziouc wuov zanc taux. Jaax yie gorngv taux Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Wietc^naam deic-bung ndau biopv, mbuo hiuv duqv fai? Taux jaax lungh ndiev zanc mbuo souv jienv norm qongx. Souv jienv ninh gorngv i dauh juangc norm maeqc morc jienv, dorh dauh mingh liouh dauh yiem wuov. I dauh juangc zung coux bueix jienv, dorh dauh mingh liouh dauh yiem wuov. Maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic? Ih zanc nyei lungh ndiev naaic, mbuo hiuv duqv jai dungz naaic mbuo daix naaic, ninh dangx qiex ninh zuqc mbortc mbortc nyei tinx. Mv baac mienh daic naaic maiv tinx, maiv dongz. Maaih ziex dauh mbuo muoz-doic ba'hnyangx naaiv ih hnyangx oc, daic dauh mbuo njiec diex. I hmuangv ninh nqox daic mingh, ninh yaac mv hiuv, yietc muonz lungh njang yaac mv hiuv duqv ninh nqox daic mi'aqv. Mangc gaax mv gamh nziex fai, mienh muoz-doic? Mbuo haaix zanc oix mingh, Tin-Hungh haaix zanc dorh meih siepv gau meih mv hiuv duqv, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo jiex ndaangc oix zuqc mbenc ziangx hnyouv, mbuo zuqc jangx jienv deix 10 dauh sieqv dorn, biaa dauh guai, biaa dauh hngongx. Guai wuov deix mbenc ziangx youh, gan jienv mingh. Hngongx wuov deix youh yaac mv mbenc, yaac lueic. Hnamv daaih yaac lueic zorpc jienv oc. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv lueic. Lueic daaih duqv norm dang hnengx jienv siec jienv hnengx jienv mingh aqv, mv mbungh aqv. Guai wuov deix biaa dauh zorqv norm dapv jienv dinh buangv aengx zorqv deix hnengx jienv, zuov siang-laangh taux. Zoux gau ndamv muonz, maaih qiex gorngv siang-laangh taux loh, meih mbuo zuqc jiez sin mbenc meih benx dang. Guai wuov deix biaa dauh sin daaih japv ninh mbuo dangh gunv jaa youh. Hungh wuov deix sin daaih, dang yaac nqaai, dang yaac daic aqv. Mv nangc duqv siec aqv, zuqc tov deix mbuo nyei youh bun yie mbuo dapv. Ninh gorngv, Maiv aqv, yie mbuo dorh gaux yie mbuo longc hnangv. Mbuo oix longc, mbuo oix dapv, mbuo ganh zuqc cuotv mingh youh wuov maaiz, youh wuov dorngx maaiz hnangv. Ninh mbuo biaa dauh cuotv mingh hnangv, siang-laangh taux hnangv nor. Siang-laangh duqv bieqc mingh caux jienv wuov deix biaa dauh sic dorn juangc nyanc juangc hopv. Wuov deix biaa dauh taux daaih buatc gaengh guon jienv, ngaengv gaengh domh gorx korv gaengh oc, dorqv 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 dorqv. O, gaengh guon mi'aqv, zaih mi'aqv, mbuo nziouv mv mbenc, nziouv mv mbungh, ih zanc zaih mi'aqv. Noyaa yaac fih hnangv, Noyaa lungh ndiev fih hnangv nyei. Ninh mbuo gomv biauv, ninh mbuo ei Ging-Sou, Ging-Sou gorngv maaih hnoi taux nqa'haav hnoi, dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm hnoi aqv. Mangc gengh Việt Nam deic-bung, Janx-Lauv bun, Janx-Kaeqv deic-bung, hnoi-hnoi yiem jienv faaux Janx-Kaeqv bun yiem doqc jiex mbuo mangc fai. Gengh ninh mbuo ih zanc naaiv yiem taux hungh diex dorngx, hungh diex ninh mbuo zuqc biaux cuotv aqv. Weic zuqc yiem jienv yiem jienv faaux, weic zuqc ninh mbuo gengh maiv mbuoqc Tin-Hungh. Zinh ndaangc Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, Yie oix daaih siepv aqv. Ninh sai-gorx mbuo naaic gaax, Nyungc Ziouv, meih daaih naaic maaih haaix nyungc jangx-hoc bun yie mbuo hiuv duqv? Gorngv meih mbuox yie mbuo hiuv, ninh mbuo zuqc mbenc hnyouv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Meih yietc liuz zuqc mbenc ziangx hnyouv aqv. Mv zeiz gorngv yie mbuox meih, meih mbenc hnangv. Yie daaih naaic mv haih gorngv mbuox meih. Yie daaih hnangv mba'lingc nor, njiapc dangh mv bung lungh mingh taux bung lungh, maiv haih gorngv mbuox meih. Yie daaih yaac mv bun mv so, mv aengv nyungc jangx-hoc bun meih buatc aqv. Yie daaih, yie daaih daaih aqv. Taux cuotv mingh, mingh, gorngv yie mingh ndaangc mbenc ziangx dorngx nqa'haav yie aengx daaih dorh meih mingh caux yie wuov. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv naaiv ndongc naaiv jienv nor, mbuo zuqc jaa-ndaangc mbenc, jaa-ndaangc mbenc. Ninh mbuo naaic gaax Ziouv Yesu, Nyungc meih daaih naaic, meih oix yiem haaix? Meih oix njiec haaix norm deic-bung ndaangc? Oix njiec haaix norm mungv ndaangc? Meih oix daaih haaix norm ndaangc? Ziouv gorngv, Mv haih gorngv mbuox meih lorqc. Ga'naaiv daic yiem haaix, domh jaang-ngongh yiem wuov, maaih hnyouv eix leiz, mienh muoz-doic. Haaix norm deic-bung zoux zuiz hlo jiex, ninh oix mietc haaix norm deic-bung. Haaix norm mungv zoux zuiz hlo jiex. Mbuo buatc zinh ndaangc Saa^ndom Zingh zoux zuiz hlo jiex, Tin-Hungh mietc Saa^ndom Zingh nyei ziangh hoc, doix jienv Lotv mbuo hmuangv doic yaac biaux daaih yiem wuov oc. Mv baac Tin-Hungh, Lotv mbuo hmuangv doic sienx Tin-Hungh longx nyei. Tin-Hungh haiz naaiv deix fienx, Tin-Hungh bun wuov fin-mienh njiec mingh mangc, gengh buatc nor Saa^ndom Zingh gengh waaic nzengc, jiex ndorm. Wuov deix fin-mienh bueix Lotv nyei biauv gorngv, Mbuo zuqc nqongh biaux siepv. Lotv mbuo hmuangv doic samx soqv naaiv, nae mv nae ni, gengh maaih fai mv maaih naaiv, gorngv zien fai jaav. Fin-mienh zorqv buoz ken jienv laatc nzaatc nyei biaux cuotv. Ninh auv guinh nqaang mangc, haiz mbui guinh nqaang mangc, benx nzauh dongc. Ninh nqox mbuo duqv biaux cuotv. Ga'naaiv daic yiem haaix, domh jaang-ngongh yiem wuov, haaix norm dorngx maaih zuiz camv, haaix norm deic-bung, haaix norm mungv, haaix laangz mienh, haaix buonc mienh, mbuo zuqc mbungh longx, mienh muoz-doic. Oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh zoux zuiz, mbuo haih buangh ziex nyungc nyauv mbuo nyei maengc nyei, mienh muoz-doic. Yie bun mienh muoz-doic zuqc jangx longx oc. Meih mbuo zuqc, wuov, zuotc, mbuo mangc gaax, wuov haaix norm jiu-baang, haaix buonc mienh, haaix laanh mienh, maaih nyungc zeiv longx, hnyouv suonc, hnyouv ndaauv, hnyouv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv douh mienh gorngv, mienh maiv douh duqv longx, mienh gorngv doqc ninh yaac diev duqv, mienh mangc mv faaux mueic ninh yaac diev duqv. Dongh nyungc mienh aqv, Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh korv-lienh. Hnangv gorngv nyungc-nyungc jauv, nyungc-nyungc zuiz naaic, mbuo zoux mbuo ganh ndaam-dorng, mbuo gorngv nyei waac jiex joux mbuo ganh ndaam-dorng. Cong-Mengh Sou 26 zaang da'nyeic yiemc gorngv taux mbuo zioux mienh fai mbuo gorngv nyei waac, jiex joux waac naaic, gorngv mv maaih gorn mv maaih baengx, mbuo dingc mienh naaic, mienh mv zuqc nzauh lorqc. Mienh liemh mv hiuv naaic mbuo dingc mienh zuiz naaic, mbuo ganh ndaam-dorng taux wuov hnoi zuiz da'nqaang lorz mbuo. Ging-Sou gorngv, yiem naaic Cong-Mengh Sou 26 zaang da'nyeic yiemc gorngv taux gorngv, mienh zioux nyei waac fai mienh dingc mbuo nyei zuiz fai mienh mangc mv faaux mueic mbuo nyei jauv naaic, nyungc-nyungc naaic, yiem naaic, ninh mv maaih gorn mv maaih baengx. Meih nyei waac naaic, meih zioux mienh fai dingc mienh naaic, meih nyei waac naaic mingh mingh youh mingh youh daaih ninh lorz mv duqv dorngx, lorz mv duqv dorngx bieqc, lorz mv duqv zoux, ninh da'nqaang daaih lorz meih. Meih zioux nyei waac nyungc-nyungc jauv meih zoux sic naaic, da'nqaang daaih lorz meih ganh, meih ganh zuqc ndaam-dorng. Mbuo mangc longc noic, longc noic diev taux setv mueiz. Yaagorpc Sou, mbuo mangc oc, Yaagorpc Sou. Mbuo gorngv longc noic diev taux dauh nyei mienh maaih orn-lorqc. Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv, longc noic diev duqv kouv gau, taux setv mueiz nqa'haav Ziouv korv-lienh ninh. Mbuo hiuv duqv Yopv nyei gouv. Mv maaih qangx camv aqv, yie mv gorngv ndaauv Yopv nyei gouv, mv baac yie gorngv diqv dien, nzuotv diqv dien gorngv, caux yie gorngv nor maaih ndaauv gorngv bun mbuo muangx oc. Mbuo hiuv duqv Yopv naaic, yiem dong bung maengx naaic, Yopv naaic yietc dauh benx benx jiex mienh. Ngongh maaz saeng-kuv nyungc horngh zinh nyaanh maaih camv gorx, maaih siec dauh dorn, maaih buo dauh sieqv. Wuov hnangv nor, wuov zanc fin-mienh njiec daaih caux Tin-Hungh zueiz jienv wuov caangh laangh Yopv nyei jauv ziouc maaih dauh Saadaan bieqc daaih zueiz jienv wuov. Tin-Hungh naaic gaax, Meih yiem haaix daaih? Ninh gorngv, Yie naaic youh lungh ndiev mienh. Yie mingh mingh daaih daaih faaux faaux njiec njiec mienh. Tin-Hungh gorngv, Nyungc meih, meih samx mangc nyei bou Yopv nyei aqv. Nyei Yopv naaic yietc dauh gengh lungh ndiev naaic zingx jiex, hnyouv zingx jiex yaac longx. Saadaan mbuox ninh, Meih hiuv duqv Yopv zoux longx bun meih naaic, naaic ninh baeqc zoux bun meih fai? Weic meih ceix fuqv bun ninh camv gorx, haaix nyungc ninh yaac maaih nzoih nzengc. Ninh se daaih ceng meih, ninh se daaih taaih meih aqv. Meih hiuv duqv yaac, yie tov meih sung meih buoz meih muoqv gaax ninh ga'naaiv. Ninh mv dorng jienv zioux meih. Saadaan hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, O, se gorngv meih samx Yopv, buatc Yopv maaih nyungc fiem-fingx, mbuo muangx daaih Yopv naaic njapv nyei. Ninh mv gorngv nzengc, njapv ganh nyei. Liuz Saadaan mbuox ninh, Meih sung meih buoz, tov meih muoqv sung buoz huo ninh ga'naaiv mangc gaax ninh mv dorng jienv meih zioux. Tin-Hungh gorngv, Se gorngv hiuv duqv hnangv naaic nyungc aqv, yiem ninh maaih nyei ga'naaiv, yie geu bun meih buoz-ndiev, geu bun jienv meih, mv haih zoux sueih meih aqv. Saadaan mingh mi'aqv. Saadaan hnangv nor zoux. Ngongh caux laih jienv lingh nyei ziangh hoc, lorh yiem wuov ga'hlen nyanc miev. Maaih Sibaa mienh oc, daaih luv caangv nzengc, lorh caangv nzengc ngongh, zorqv bou daix daic nzengc. Naaiv se benx diuh gouv. Maaih dauh biaux cuotv mingh, mingh mbuox Yopv, O, meih nyei bou hnangv ngongh laih jienv lingh nyei ziangh hoc, lorh nyanc nyei miev ziangh hoc, janx-zaqc daaih caangv nzengc mi'aqv. M'deix bou yaac daix daic nzengc mi'aqv. Yopv yaac njien-youh nyei ceng Ziouv, mv guen ninh. Hnangv nor daaih ih zanc Yopv benx norm nyungc zeiv oc. Nqa'haav aengx maaih lungh douz yiem gu'nguaaic lungh njiec buov. Ninh ba'gi yungh, yungh guanh caux goux yungh nyei mienh daic nzengc. Nzuonx daaih maaih mienh daaih mbuox ninh, ninh yaac mv guen mv sic caux ceng Tin-Hungh nyei. Liuz aengx maaih guanh Ken^ndie mienh bun benx buo jauv aengx daaih luv, aengx daaih caangv nzunc, zorqv nzengc lorh torh nyungc horngh bou daix nzengc. Daaih aengx maaih mienh daaih mbuox ninh, ninh yaac caux ceng Tin-Hungh, ninh caux mv qiex jiez. Mbuo mangc Yopv benx norm nyungc zeiv longx haic hnangv nor. Liuz mbuo aengx mangc nqa'haav, ninh dorn ninh sieqv, ninh maaih siec dauh dorn, buo dauh sieqv. Ninh mbuo aengx gapv zunv yiem ninh domh gorx biauv mbenc nyanc mbenc hopv nyei wuov. Maaih borngz gorngv domh nziaaux zunc daaih zorqv biauv buonc mbaang, zorqv ninh fu'jueiv ndapv daic nzengc, dorn sieqv ndapv daic nzengc. Maaih mienh daaih mbuox ninh, Meih nyei dorn sieqv yiem haav mbenc nyanc mbenc hopv, hopv a'ngunc diuv yiem haav, biauv mbaang ndapv daic nzengc mi'aqv. Ninh yaac mv guen mv sic nyei, caux njien-youh nyei. Taux nqa'haav ninh ganh nyei ziangh hoc ninh buangh zuqc nyei jauv naaic, mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih zanc Ging-Sou gorngv taux nqa'haav laai hnoi maaih ziangh doqc haic nyei zueih hoic mbuo. Mienh muoz-doic oix zuqc mbungh jienv mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Za'gengh taux ih zanc ziex nyungc baengc zingh nyei jauv camv gauh hoic mbuo, mbuo hiuv zuqc hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh mbuo nyei zien Ziouv zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, a'jang gorngv gunv ziangh jienv mienh caux daic mienh. Hnangv nor mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc yiem ziepc loc nyeic bieiv ziangh taux nqorngv-baengh, kouv gau, liemh lui-houx zungv duqv zueiz jienv daaih ndui zorqv wuov ninh morc huv daaih guaatv ninh sin. Ninh auv caux hemx ninh, Meih naaic daic duqv niaa, meih sienx meih Tin-Hungh naaic, maiv nyungc bun meih duqv longx. Meih corc mv zioux meih Tin-Hungh. Ninh caux hemx ninh auv, Meih nyei auv naaic hngongx haic. Wuov hnangv daaih mbuo baeqc baeqc duqv naaic, mbuo baeqc baeqc duqv longx nyei naaic, mbuo mv baeqc baeqc duqv waaic nyei fai? Meih oix zipv longx nyei, meih mv oix zipv waaic nyei. Longx nyei meih duqv zipv, waaic meih oix zuqc zipv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv Yopv nor. Longc Yopv zoux nyungc zeiv, mienh muoz-doic. Gaa^laa^tie, naaiv yaac Baulo fiev fienx. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx mbuo zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv nyei oix zuqc tengx mbuo sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. A'jang wuov yiemc ninh gorngv taux gorngv mbuo maaih qangx maiv qangx mbuo yaac oix zuqc zunh doz aqv. Mv nzunc ninh gorngv heuc mbuo maaih qangx nor mbuo zuqc zoux kuv sic. Mbuo zunh doz liuz, mbuo tengx hmuangv doic liuz, mbuo maaih qangx mbuo zuqc tengx jiu-baang. Jiu-baang haaix dauh mv bieqc hnyouv, mbuo zuqc tengx bieqc hnyouv. Ninh mbuo qiemx zuqc hnyouv, mbuo zuqc tengx. Ziangh hoc nzengc aqv oc, mv baac yie zuqc setv dangh. Yie gorngv siepv deix, yie mv gorngv camv aqv. Zuqc mangc dangh naaiv oc, mangc dangh naaiv Hipv^lu Sou, Hipv^lu ganh fiev. Yie mbuo oix meih mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei jorm hnyouv taux setv mueiz weic bun meih mbuo maiv maaih, maaih lamh hnamv oix duqv nyei. Liuz 12, yie mbuo maiv oix meih mbuo lueic, mv baac oix meih mbuo zuotc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv ziouc duqv siouc Tin-Hungh nyei laengz bun nyei buonc. Mbuo hiuv fai mbuo dauh dauh mienh fih hnangv nzengc, mv maaih haaix dauh nduov gauh guai haaix dauh. Mbuo hoqc camv daaih hiuv duqv camv aqv, nqox mbuo mv hoqc daaih mbuo daaih fih hnangv nyei. Mv baac mbuo zuqc jorm hnyouv nyei, jorm hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc jorm hnyouv taux setv mueiz, weic zuqc mbuo oix douh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei, oix duqv nyei. Mbuo za'gengh oix duqv taux hnoi, mangc mv buatc nyei za'gengh maaih, mangc duqv buatc nyei jiex nzengc. Ga'ndiev wuov ninh gorngv heuc mbuo mv dungx lueic, oix zuqc zuotc dongh maaih sienx fim wuov deix. Mbuo mangc gaax, haaix norm jiu-baang mienh, mbuo buatc maaih haaix dauh maaih sienx fim, mbuo caux mienh lauh, mbuo buatc haaix dauh maaih noic, mbuo zuqc zuotc nyei. Mbuo mv zeiz nyungc-nyungc mbuo zuotc duqv dauh dauh nzengc oc. Meih yaac mv zeiz zuotc duqv nyei nyungc-nyungc nzengc. Meih yaac maaih nyungc yie zuqc zuotc meih, yie yaac maaih nyungc meih zuqc zuotc yie, mv baac haaix nyungc longx nyei mbuo zuqc zuotc nyei. Zuotc jienv zoux, fu-sux Tin-Hungh jauv mbuo zuqc zoux. Hnangv naaiv taux nqa'haav setv mueiz hnoi, mbuo duqv siouc Tin-Hungh bun mbuo nyei buonc. Naaiv laengz zingh mienh muoz-doic juangc jienv hnoi muangx oc, siepv nyei, ziangx mv nzunc aqv. Mbuo mangc gaax, mbuo gorngv taux dieh hnoi setv mueiz hnoi lungh ndiev naaic, mbuo dieh hnoi mbuo mangc jienv oc. Yie gorngv ndaauv deix, yie bun gorngv taux aav lamh taux 2 โมง yie daaih dingh weic zuqc hnamv dongh naaiv hnangv nzengc aqv lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux hnoi, mbuo hiuv duqv, yie mbuox dauh mienh muoz duqv hiuv oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo taux nqa'haav laai hnoi, ih zanc jiez gorn jienv aqv, mienh muoz-doic aac. I^saa^laa^en deic-bung mborqv jienv jaax. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo buatc wuov Soviet, Janx-Kaeqv, Janx-Yietc-Bunc, ninh mbuo juangc jienv daaih mborqv nyei ziangh hoc. Mbuo mangc Ging-Sou gengh zien gau. Yiuc^fe^li Ndaaih mbuo buatc nyei aqv. Da'luoqc dauh fin-mienh doz ninh bun njiec Yiuc^fe^li Ndaaih, Yiuc^fe^li nqaai. Ih zanc mbuo buatc nyei fai? Mbuo mangc fai? Yiuc^fe^li Ndaaih ih zanc nqaai nzengc aqv. Koi jauv bun dong bun maengx nyei hungh diex daaih. Mbuo mangc ih zanc norm baav dorngx naaic nqaai nzengc, norm baav dorngx corc maaih deix wuom nyei. Mienh muoz-doic longx mangc oc, Ging-Sou waac mbuo zimh mbuo zuqc mangc camv nyei. Za'gengh taux aqv. Taux lungh ndiev mienh mborqv I^saa^laa^en nyei deic-bung nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv hnyouv maaih lungh douz nyei gu'nguaaic lungh njiec buov. Maaih ndau dongz seix gau, yiem zeix lungh zeix ndau daaih mv maaih dongz ndongc naaic seix. Hleix buo gouv nyei yietc gouv ndortv. Hlaax ndanc pien nzengc, mbong ziang naaic mv buatc nzengc. Koiv zungv mv buatc nzengc. Mienh naaic duqv maengc cuotv nyei zungv mv baac ziex dauh. Mbuo doqc Ging-Sou camv mbuo mangc. Se gorngv mbuo mv gaengh ziepc zuoqv sienx, mv baac mbuo Tin-Hungh mienh maaih nor nyungc zeiv bun mbuo. Mbuo zuotc Noyaa nyei lungh ndiev, mbuo zuotc Yopv nyei sienx fim, zuotc Noyaa sienx fim. Mbuo mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo mangc ih zanc dangh muangx deix waac oc. Mbuo mangc gaax, I^saa^yaa Sou 54 zaang da'10 yiemc. Maiv gunv domh mbong zuqc zorqv nqoi, fiuv-mbong zuqc ndanc dongz, yie oix yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Maiv bungx ndortv yie laengz baengh orn nyei ngaengc waac. Yietc liuz maiv leih nqoi meih. Naaiv se Ziouv korv-lienh mienh, korv-lienh meih wuov dauh gorngv nyei waac. Haaix dauh? Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac orqc. Jangx mbuo gorngv taux lungh ndiev zuqc buangh ziex nyungc mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac mv bungx ndortv, ninh korv-lienh mbuo. Liuz Leiz-Yaangh Sou da'3 zaang da'10 yiemc, mbuo mangc gaax mv yiemc naaiv. Mv yiemc naaiv gengh orn duqv nyei hnyouv camv gorx. Yie hnamv daaih meih mbuo zaux dauh dorh jienv mv yiemc Ging-Sou nzuonx mingh longc orn meih mbuo hnyouv, mbuo ganh doqc mangc gaax. Leiz-Yaangh Sou, mbuo zaux dauh mbuo ganh zinh mangc oc. Yie doqc mv baac mbuo yaac zuqc zinh. Weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen zuqc buangh domh kouv naanc, weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Laengz nyei waac longx gau bun mbuo mienh muoz-doic duqv namx hnyouv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Faanh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, Tin-Hungh taux hnoi mbuo ganh maaih dorngx sie-saeng, maaih dorngx cuotv hnangv Lotv hmuangv doic nor, Tin-Hungh fin-mienh zorqv cuotv, Noyaa mbuo hmuangv doic ei jienv Ging-Sou zoux, wuom yiem daic nzengc lungh ndiev mienh. Mv baac ninh mbuo hmuangv doic duqv maengc cuotv. Gorngv mbuo oix duqv zipv nyungc fuqv nor, mbuo zuqc gengh ei jienv zoux. Mv duqv muangx haaix dauh gorx-youz maaih haaix nyungc gorx-youz gorngv joux baav waac zoux nyungc baav jauv bun mbuo ndortv hnyouv, mbuo zuqc bungx namx mv lorz Tin-Hungh, mv gapv zunv doic zoux leiz-baaix, cin-maanc tov muoz-doic cin-maanc mv dungx zoux. Mbuo benx yietc dauh diev duqv nyei mienh, setv mueiz hnangv Yopv nor. Nqa'haav Yopv aengx duqv longx, mbuo mangc nyei ndaauv mingh. Weic zuqc ninh diev kouv ziex nyungc ndongc wuov ninh mv guaix Tin-Hungh. Ninh corc guaix ga'sie nqemh O, norm hnyangx-daauh naaic mv benx. Ninh cuotv seix norm hnyangx-daauh naaic mv yaauc. Ninh cuotv seix norm hlaax naaic mv benx. Ninh cuotv seix hnoi naaic mv benx. Norm ziangh hoc naaic mv yaauc haic, mienh mv duqv cuotv seix naaic. Norm hnoi naaic horpc zuqc hmuangx mingh mv duqv njang. Bun ninh cuotv seix daaih ndongc naaic kouv. Ninh mv guaix Tin-Hungh, ninh corc guaix taux hnyangx-daauh hlaax jauv. Mbuo mangc gorngv mbuo mangc nor, dingc hnoi maaih qangx nor gengh doqc Yopv nyei sou nor mbuo buatc naaiv, gengh dorh Yopv nyei sou dorh zunh nor mbuo buatc aqv. Hnangv nor ih hnoi mbuo nduov bun mienh muoz-doic jangx jienv longc yiemc Ging-Sou orn jienv hnyouv. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei sienx mienh, fu-sux Ziouv nyei mienh, longc nzengc hnyouv longc seix hnamv Ziouv nyei mienh, Ziouv oix beu jienv. Mv gunv lungh ndiev buangh ndau mbaang ndau dongz, meih zueiz norm dorngx ninh mv dongz mv mbaang. Wuom guaatv dongh meih zueiz nor meih yiem norm dorngx wuov norm biauv ndau mv guaatv. Douz njiec buov, lungh ndiev mienh buov, meih sienx longx meih ei jienv zoux, meih wuov norm dorngx ninh mv buov, ninh njoux meih. Mbuo mienh doic ih hnoi nyei nduov kuv fienx se nzengc mbuo naaiv ziangh hoc yaac maaih 10 naaic ti taux 12 mong aqv nor mbuo nduov, hnangv nor mbuo nduov laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hlang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv Ging-Sou nyei waac, Ziouv aac, yie mbuo doqc yietc zei doqc camv. Yie mbuo yietc zei hoqc gamh nziex Ziouv camv liuz, yie mbuo haih sienx longx, weic zuqc yie mbuo gamh nziex lungh ndiev nyei sic. Ih zanc nyungc-nyungc nyei setv mueiz hnoi, yie mbuo baamh mienh yiem jienv caaiv jienv norm qongx. Mv baac mbuo ziex nyungc jauv, Ziouv mbuox yie mbuo gorngv horpc zuqc hnangv haaix nor haih simv, horpc zuqc hnangv haaix nor haih zoux. Yie mbuo nduqc nyungc, yie mbuo gauh mangc dingc Ziouv. Mv gunv sic hlo gau naaiv baamh gen ziex nyungc buangv nzengc lungh ndiev, yie mbuo yaac mv mangc. Mv baac yie mbuo mangc dingc Ziouv Tin-Hungh weic zuqc sic gauh faix meih, meih gauh hlo sic. Naaiv meih beu gouh yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, bun yie mbuo ih hnoi juangc jienv deix Ging-Sou hoqc liuz, yie mbuo dorh daaih longc. Mv zeiz yie ganh duqv liuz, yie ih hnoi yaac dorh daaih taan caux jienv aengx caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv, juangc jienv gan, juangc jienv longc fu-sux meih, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh fu-sux hnamv meih. Yie mbuo haih zoux go zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev yaac longx nyei. Yie mbuo mv haih mingh, yie mbuo ganh gauh longx, yie mbuo ganh jiu-baang zunh zoux yie jiu-baang gong, yaac weic zoux meih nyei gong, weic taaih meih. Nyungc-nyungc longx nyei jauv Ziouv laengz jienv bun yie mbuo, yie mbuo laengz, yie mbuo oix duqv zipv se oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaiv yie mbuo bun yie mbuo haiz liuz gorx-youz yietc zungv ei jienv zoux nduov, dorh zuqc yie jiu-baang ndorm zinh nziouv hmuangx nduov laanh, naaiv ziangh hoc ngopv laanh, laanh ziangh hoc gorngv waac hlang aiv bun laanh mv deix jauv bun yie mbuo gorngv nyei haih nduov haih hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix gorngv. Mv baac zipv nyei mienh, yie mbuo longc noic nyei zipv liuz, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei ngaengc waac gorngv haaix dauh zoux haaix dauh gorngv, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh gorngv, gorqv-mienh ganh ndaam-dorng. Naaiv yie mbuo diev duqv liuz, nqa'haav Ziouv ceix fuqv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic ih hnoi dorh mv deix kuv fienx taan bun jiu-baang yietc zungv caux jienv hoqc, bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yaac longx hnyouv muangx liuz yaac juangc jienv longc, juangc jienv ceix jiu-baang oc. Ziouv laengz zingh haic ih zanc longc baac ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.